Ergo fabula quam narro, fabula quam narro habet hoc nomen. Hoc est nomen fabulae. Vir, dives et vir pauper. Vir dives et vir pauper. Ergo sunt in fabula duo viri. Unus vir est dives, habet magnam pecuniam, habet magnam pecuniam, dives, et secundus vir, qui pauper est, et habet paene nullam pecuniam, parvam, parvam pecuniam. Ergo non est dives. Duo viri sunt. Mementote, erat in priore fabula erat Urias. Et Urias erat miles regis David. Erat miles Israelita, qui pugnavit pro rege David. Et erat vir Betsabe. Sed Urias mortuus erat. Et paulo post rex David, rex super omnem Israel, misit servos suos, misit servos. Misit. Dixit eis: Ite, tu et tu, ite ad Betsabem. Iussit ire servos suos. Iussit ire. Sunt synonyma. Misit servos suos ad Betsabem. Duos servos. Ergo duo servi iverunt ad Betsabem et duxerunt eam ad regem. Duxerunt. Id est, unus ante eam, alter post eam, et duxerunt eam. Ergo ostenderunt viam, ergo haec est domus regis David, duxerunt. Duo servi, unus servus, ille est alter, duxerunt Betsabeae ad David. Tum David duxit eam uxorem. Duxit eam uxorem. Id est, fecit Betsabeae uxorem suam. Non iam erat uxor Uriae, nam Urias mortuus erat. Ergo David duxit eam uxorem. Fecit eam uxorem suam. Nam David duxit eam uxorem. Nam Betsabeae erat praegnans. Necesse erat ei parere filium, praegnans erat vel gravida, sunt synonyma. Ecce, expectavit filium, et David duxit eam uxorem. Deus autem, Deus Dominus, Dominus Deus, qui pater noster est, misit, ipse misit servum suum. Dominus Deus misit servum suum. Non servum David, sed servum suum. Dominus Deus misit prophetam. Erat propheta, meminitote. Propheta est homo qui loquitur pro Deo. Deus loquitur per prophetam. Et nomen prophetae erat Nathan. Nathan erat nomen. Deus misit servum suum prophetam Nathan ad David. Nam Deus erat paulum iratus. Paulum iratus. David Uriam occidit, misit ad hostes et voluit Uriam mori. Et Urias mortuus est. Tum autem rex David duxit uxorem eius sicut uxorem suam. Iam David erat vir, Betsabeae erat uxor. Vir et uxor, maritus. Et Deus erat paulum iratus. Paulum iratus. Ergo misit prophetam suum, Nathan, ad David. Nathan, ergo Nathan venit ad David, salutavit eum: Salve, o rex. Salve, Nathan. Quid est? Et tum Nathan dixit fabulam. Fabulam. Sicut ego narro tibi fabulam, ego narro vobis fabulam, Nathan ipse narravit fabulam. Longam fabulam. Iam ego dico fabulam. Ergo Nathan narravit fabulam David. Narravit fabulam. O rex, inquit Nathan, hoc inquit, fuerunt olim. Ecce est fabula. Nathan dixit: Fuerunt olim, o rex, duo viri. Fuerunt olim duo viri in una urbe. Erat urbs una, sed duo viri in urbe. Quae urbs erat? Erat Ierusalem, fortasse. Erat urbs. In una urbe fuerunt duo viri. Unus dives erat, et alter erat pauper. Alter erat pauper. Et dives, vir dives, habebat plurimas oves. si multae, multae, multae oves sunt, dicimus plurimae, erant plurimae oves. Habebat plurimas, plurimas oves. Et habebat boves quoque. Quid est bos? Oh, difficile est mihi hodie. Sed hic est bos. Bos, si imago mea non est bona, bos mugit, nonne? Moo. Bos mugit. Facit hunc sonum. Sed habuit vir dives unum bovem? Non. Habebat multos boves. Multos boves. Erant multi, multi, multi boves. Erant plurimi boves. Pauper autem habebat non multum. Habebat nihil. Multos filios habebat. Hic est vir dives, pulchram vestem, vir dives. Et tum erat vir pauper, qui habebat multos filios, tres, quattuor, quinque, sex. Habebat multos filios. Et beatus erat, id est contentus erat vita sua. Erat contentus. Erat beatus. Sed non multum habebat. Non habebat multas possessiones. Non habebat magnam, magnam domum, sicut vir dives. Habebat magnam domum, ingentem domum, sed habebat parvam domum. Erat casa. Parva domus. Erat casa. Non multum habebat. Non multas possessiones. Non multas. Sed habebat unam unam parvam ovem. Et si imago mea non est bona, ovis est illa bestia quae ballat. Ergo habebat unam parvam ovem. Unam parvam ovem. Sed ovem diligebat maxime. Diligebat, id est amabat ovem suam. Nullas possessiones habebat praeter unam ovem, sed illam ovem parvam diligebat maxime. Et ovem, quia parva erat, nutriebat, id est, nonne, ergo tenebat lac, vel aquam, et flavus cibum nutriebat. Dabat cibum sicut infanti, sicut parvo infanti. Nutriebat. Nutriebat ovem. Sicut mater, tamquam mater esset. Tamquam ipse erat mater et ovis erat parva, parva filia in brachiis suis. Ergo, ovem nutriebat sicut mater. Sicut mater. Tum ovis parva crevit. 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 Id est, facta est maior et maior. Crevit est, facta est maior. Crevit in ovem magnum. Filii viri pauperis creverunt, et ovis eius crevit quoque. Crevit et crevit. Et ovis parva, ecce, venit ad virum, et vir habuit panem in manu sua, tenebat panem, hic est panis. Tenebat panem, et vir edebat paulum panis, et tum dedit ovi. Ovis tuus, et ovis edebat. Ergo, ovis et vir edebant de uno pane, de uno pane. Primus vir ipse, tum ovis edebat, ergo unus et altera, unus et altera edebant de uno pane, ex uno pane, ex uno pane. Et tum vir habuit calicem. Fortasse erat aqua in calice, calix. Ergo tenebat calicem in altera manu, et vir bibebat paulum de calice. Erat aqua, non vinum, non sollicitare. Dedit vinum ovi? Est insanus? Ita non. Sed habuit calicem, in calice erat aqua, et bibebat aquam. Et tum dedit paulum aquae ex eodem calice, ex uno et eodem calice dedit aquam, et ovis bibit. Et tum iam est magna ovis. Vir sedebat, et ovis sedebat cum eo. Et ovis dormiebat hic in illa parte, in sinu, hic est sinus. In sinu viri dormiebat hic in sinu eius. Vir diligebat ovem sicut mater diligit filiam. Vir dives, vir autem dives, habebat plurimas oves, plurimos boves, sed vir pauper habebat unam ovem, sed diligebat illam ovem sicut mater diligit filiam. Quodam tempore, quodam tempore vir dives habuit amicum. Erat amicus. Et amicus venit ad domum viri divitis et mansit in domo paucos dies, non multos dies, non vivebat in domo, non semper vivebat in domo, sed mansit paucos dies. Fortasse per sabbatum, per primum diem hebdomadae, secundum, tertium, paucos dies. Et tum exivit. Per paucos dies amicus eius visitavit eum et mansit in domo eius. Erat hospes. Hic appellatur Latine hospes. Erat hospes in domo. Et dives voluit parare cibum. Parare cibum pro amico suo. Voluit dare eī cibum. Et vidit oves suas. Nam habuit multas oves, plurimas oves. Non. Et vidit boves suos. Non, bos est maximus, non, non. Tum vertit se et vidit parvam casam viri pauperis. Et vir pauper habet parvam ovem. Unam parvam ovem habet. Ah! Et tum dives, qui non voluit sumere unum de ovibus suis, non voluit, id est, noluit sumere, non voluit sumere unum ex ovibus suis, sed noluit sumere unum ex bovibus suis, ivit ad virum pauperum et vidit ovem parvam et rapuit. Rapuit ovem eius. Id est, cepit in manibus suis et fugit. Ah, iam habeo ovem et non potest pugnare contra me. Rapuit parvam ovem. Per violentiam rapuit ovem parvam eius, quam diligebat maxime. Nam voluit vir dives parare cibum hospiti suo, voluit parare cibum, voluit parare magnum convivium. Convivium est cibus, sunt cantica, homines canunt, est vinum, hoc est convivium. Voluit habere convivium et necesse erat habere unum ovem. Sed noluit ovem de suis ovibus sumere, sed rapuit ovem parvam viri pauperis. Rapuit et redivit domum cum ove eius. Ergo tulit ovem parvam ad domum suam et paravit magnum convivium ex illa ove parva. Miserum virum pauperum, qui iam non habet ovem quam diligit. Iam David audiebat totam fabulam. Nathan narrabat, pauper dives, ovis parva, crescit et nutrit, nutrit? Bibit ex eodem calice? Mirum est. Ita, ergo David audivit totam fabulam. Et iam audivit de viro divite, qui rapuit ovem parvam. David iratus erat. Quid? Rapuit ovem parvam viri pauperis? Tum David surrexit. Rapuit ovem parvam eius? Ille vir, ille vir qui hoc fecit, ille vir qui ovem parvam rapuit, debet mori. Debet mori. Ille vir, clamavit rex David. Ille vir debet mori. Id est, bonum est si ille vir moritur. Ille vir debet mori, clamavit. Dixit autem Nathan ad regem David: O rex, tu es ille vir. Tu es ille vir. Tu es. Et David sedit. Et tristis erat. Et tum propheta loquitur. Et hic loquitur. Tum Nathan ait, ait est idem apud dicit: Haec dicit Dominus. Id est, Dominus Deus dicit haec. Melius scribo, quia non clare et plane scripsi. Haec dicit Dominus Deus Israel: Tu es rex. Et ego feci te regem. Quae est causa correxisis? Ego feci te regem. Ego unxi te, id est fudi oleum in capite tuo, et tu es rex. Ego feci te regem. Ego unxi te. Sed tu fecisti malum. Non iam iratus erat, sed tristis. Tu fecisti res malum. Tu fecisti malum. Tu occidisti Uriam. Tu interfecisti Uriam. Et uxorem Uriae tu accepisti, ita ut uxorem tibi. Tu accepisti uxorem Uriae. Sicut uxorem tuam, et interfecisti Uriam gladio, magno gladio tuo, tu interfecisti Uriam. Tum Nathan non iam loquebatur, et discessit. Nathan discessit et redivit domum. Sed rex David vocavit prophetam. Dixit David ad Nathan: Ego peccavi. Ego peccavi. Ego feci malum, tu dixisti. Ego peccavi, peccavi et peccavi adversus Deum. Adversus Dominum. Adversus Dominum Deum. Tum Bethsabae, quae praegnans erat, peperit filium. Peperit parvum filium. Quid est peperit?